Уӕдӕ райдайӕм. Ирон цард цӕмӕй фидауы, ирон ӕгъдау-иу фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ кӕм алӕвӕрдтой, ахӕм рӕттыл Дзӕуджыхъӕуы уавӕрты нымад уыдысты кӕртыты хӕдзӕрттӕ. Сыхаг-иу сыхаджы куывдыл ам бацин кодта, фӕстаг фӕндараст дӕр-иу ам загътой йе цӕг дунемӕ цӕуӕгӕн. Фӕлӕ рӕстӕг ӕнӕзмӕлгӕ никуы уыд. Адӕмы цард куыд ивта, афтӕ ӕндӕрхуызон кодтой сӕ ахастытӕ дӕр. Нырма уыцы хӕдзӕрттӕ сӕ раздӕры хӕстӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ, уый дыууӕйыл у. Къахӕй ирон фарныл ныллӕууын кӕй нӕ фӕнды, уыдон сӕ хъахъхъӕнынц ӕмӕ сӕм зилынц. Йӕхӕдӕг ӕгуыдзӕг чи у, уыдонӕн та сӕ кӕртыты хӕдзӕрттӕ гӕныстонӕй лӕууынц. Фӕлӕ цӕст кӕмӕ нӕ дарай, уымӕн ног хицӕуттӕ дӕр фӕзыны. Афтӕмӕй дзы бирӕтӕ систы нозты ӕмӕ ӕндӕр ахӕм ӕнӕпълан митӕн бынӕттӕ. Уӕдӕ чи у фӕзминаг ӕмӕ кӕй хӕдзар фехӕлд, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Къостайы номыл проспекты кӕрты хӕдзар сарӕзтой ӕстайӕм азты. Уый размӕ сӕ хӕдзар уыд сӕдӕсӕм уӕладзыджы. Алы бахизӕны цӕрджытӕн дӕр дзы уыд йӕхи хай. Ӕххӕст уыдысты алы фадӕттӕй сӕ цин ӕмӕ цардыуаджы ӕндӕр хабӕрттӕ дӕр сбӕрӕг кӕнынӕн. Фӕлӕ рӕстӕг куыд цыдис, афтӕ уыцы ирон хӕдзар дӕр заууат ранмӕ фӕхӕццӕ. Стӕй адӕмы уӕлӕмӕ хизын дӕр ӕвӕццӕгӕн нал фӕндыд. Уӕд ӕй сарӕзтой кӕрты. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ раздӕр-иу куыд арӕх ӕрбамбырд сты, афтӕ ныр хъыгагӕн нал у. Вӕййы афтӕ ӕмӕ дзы иуӕй-иу хатт ӕнӕхсӕст митӕ дӕр фӕкӕнынц. Ардыгӕй мӕ армимӕ ӕрвыстой, куывд мын кодтой, армийы куы рцыдтӕн, ам мын куывд кодтой. Чындзӕхсӕвты арӕх нӕ вӕййынц, ныртӕккӕ адӕм схъал сты, мӕ ресторантыл йедтыл фӕкӕнынц. Фӕлӕ Жантетты иууылдӕр ам нӕ сыхы, ам вӕййынц хӕдзары. Фӕлӕ уай дынджыр нӕу, мӕ фаг нӕ вӕййы. Чысыл дарддӕр кӕртытыл ацӕугӕйӕ федтам зынгӕ хуыздӕр уавӕры хӕдзар. Кӕд ӕй 89 азы сарӕзтой, уӕддӕр ӕм кӕрты цӕрджытӕ ӕппынӕдзух зилынц. Цалдӕр хатты йӕ цалцӕг дӕр бакодтой. Кӕм сӕм депутаттӕ фӕкастысты, кӕм та сӕхи хъарутӕй. Ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр дзы сарӕзтой. Бӕрӕгбӕттӕ-иу чындзӕхсӕвтӕ ма фӕстаг азмӕ иу фондз азы фӕстаг хатт ма скодтам ам чындзӕхсӕв. Науи та мӕнӕ куывд цы вӕййы, ам мӕнӕ сыгъбӕрцӕй куыд рымбырд вӕййынц, уӕд ам фӕаразӕм нӕ куывд, нӕ нывонд ам скӕнӕм, ам дӕр уавӕртӕ скодтам, дон алцӕмӕй дӕр. Ну, сӕ скӕнӕм, нӕ бон куыд вӕййы, афтӕ ам сыгъбӕстӕй сбадӕм. Арӕх? Бӕргӕ арӕхдӕр куы уаид, фӕлӕ ӕртӕккӕ рӕстӕг афтӕ ӕвзӕр нал амоны, афтӕ арӕх раздӕр куыд у. Раздӕр-иу алы куывд дӕр, алы бӕрӕгбон дӕр-иу кодтам ам. Ӕртӕккӕ уыйас нӕ хауы, фӕлӕ Джоргуыбатӕ куы вӕййы, уӕд кӕнӕм хоры куывд дӕр мӕнӕ цал дыууӕ къуыри рацыди, уӕд ӕй скодтам. Ме рвитын бонтӕ йедтӕ уым фӕкӕнӕм. Нӕ горӕты ногарӕзт бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты кӕртыты ахӕм хӕдзӕрттӕ сӕ фылдӕры нӕй. Зӕгъӕм, Соколайы-фырты номыл уынджы кӕрты цӕрджытӕ хӕсты иу хъуыдыйыл. Нӕ сӕ хъӕуы ахӕм хӕдзар. Нӕ цӕхӕркалгӕ цӕрӕнбынӕттӕм нын ӕнаив кӕндзысты. Адӕм сты нырыккон хъуыдыйыл хӕст ӕмӕ сӕ фӕстӕзад уӕвын нӕ фӕнды. Ирон хӕдзар нымайынц фӕстӕзад хабарыл. Мӕнӕ дыккаг аз цӕрын ацы кӕрты ӕмӕ уыдис фыццаг рӕстӕджы уыцы фарст бӕрзонд систой, ацархайдтой йӕ уыцы хӕдзар саразын хъӕуы ӕви нӕ хъӕуы, йӕуыл ныхас ӕрцыдис. Цӕрджытӕн сӕ фылдӕры хъуыдымӕ гӕсгӕ хӕдзар нӕ хъӕуы. Фӕлӕ уыцы рӕсугъд стыр кӕрты сфӕнд кодтой, баныхас кодтой иумӕйагӕй саразын сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз, спортивон гӕнӕнтӕ сын куыд уа, уыцы алыхуызон чындзыхсӕвтӕ, куывдтӕ, хорз хабӕрттӕ фылдӕр куыд уа, афтӕ. Уыдонӕн ис гӕнӕнтӕ, ресторанты сӕ кӕнынц, кӕрты ничиуал кӕны уыцы хъуыддӕгтӕ. Цыфӕнды уӕд, ахӕм хӕдзӕрттӕ фенӕн ис ӕрмӕстдӕр Дзӕуджыхъӕуы. Уый у, Ирыстонӕй дарддӕр чи не мбӕлы, ахӕм фӕзынд. Хорз уаид ӕмӕ фыццаг цӕмӕн арӕзт уыдысты, уыцы нысаниуӕг сын куы баззаид. Ӕндӕр бӕстӕйы сын гӕнӕн ис ӕмӕ стыр историон ахадындзинад уаид, туристтӕ сӕм диссагӕн уынынмӕ цӕуиккой. Бӕргӕ ныр дӕр афтӕ куы уаид, фӕлӕ уал нӕ цӕстыты раз хаттӕй-хатт цы пырх арӕзтӕдтӕ уынӕм ирон хӕдзӕртты номыл, уыдоны уындӕй адӕймаг къӕмдзӕстыг кӕны. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.